Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनूनी है हमारा रास्ता। ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်အခြေပြု အဲ့ဘင်္ဂါလီ အကြမ်းဖက်သောင်းကျန်းသူတွေရဲ့ နောက်ကျောကို ဓားနဲ့ထိုးမှုက တော်တော်ကြီးပါတယ်နော်။ ဘင်္ဂါလီ ARSA, ARSA နော်၊ နောက်တစ်ခါကျတော့ နောက်တစ်ခုကျတော့ RSO နော်၊ အဲ့ဒါတွေရှိတယ်။ နောက်တစ်ခါကျတော့ နောက်သူတို့ခေါ်တာရှိပါသေးတယ်။ Arakan Army, that means Arakan Army না, ওরা মায়ানমারের জনগোষ্ঠী না, ওরা হচ্ছে বাংলাদেশের পার্বত্য চট্টগ্রামের উপজাতি, অনেক উপজাতি। মায়ানমার আর্মির, আরাকান আর্মির 40,000 বর্তমানে অ্যাক্টিভ সদস্য আছে, এর ভিতরে 20,000 সদস্য হচ্ছে কুকি চিনের, ইউপিডিএফ এর, জেএসএস এর, পার্বত্য চট্টগ্রামের। আমি নাইক্ষ্যংছড়ি গেছিলাম, দুমপুর সীমান্তে গেছিলাম, নাইক্ষ্যংছড়ি উপজাতিদের যে ফ্যামিলি। Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár torfóttu foror Rohingya zati zedún asó beggúnore salam, dilottú dua. Añára mottó hádir ibáye beci important kessú hotá loiyóre añára mottó aiccí. Aziya duiya part loiyóre hotá hoó zaibo. Hotá ekkán báiye enore hotá hoór mazé hotá beci zagói de, hotá gurgar mari ainde hotá lamba ói zagói, añára ferecani no óiyo. Te aziya kessú beci zoruri breaking news. Kessú Bangladecor ar kessú Mog Annosa Rekáin zin asé, báca Mog zin asé, ere báca Mog uggúa hotá hoiyé. Rekáin Tóiya sohóde híndiri. Buijjó né? Hás goríyore añárar mottó aiccé, ar kessú Bangladecor báiyain, pablik báiyaindor baçí gorí tuáñrar kata añtú cúruttu dahái gura miccá gorí diyam baçí baçí. Te inor babote kessú hotá hoó zaibo. Te ar ek hotá beca beci kúcir hóbor báiye. Kúcir hóbor ki en hoilé, yián to añárar bóin Mawi Binu sáb, ne Atikka mikká ma, wonderful mikká ma ariya. Toi ibá ek hotá post lekí diyé, añárar Arakan Rohingya Salvation Army, RSO, RNA, inor babote Mog bagire zuabi ekkán awaz loiyóre post goijjé de dahá zar, beca beci cúkuriya goijjí. Toi gom manore gom hoó foribó, ítara háraf górot dile háraf faiyón dahá diya foribó, híin óilde añárar ham, midiya ókkolor ham. Tui gom goijjós, toré gom hoó foribó, tui zodi háraf goijjós, tóile háraf fán dahá diya foribó, koumore buzá diya foribó. Tóile yián bála goijjé de tolla hotá yián tuli dóri de. Tóile hotá báiyain lamba no goríyum. Tóile ar ek hotá hotá óilde, tin lombor hotá óilde, yar age tuáñrare Mondur Monciro mosóit yián kúli diye buli hoil, tuáñrare yar age hotá hoó dilam de, ya hotá uçí aiccé. Hotá híinor babote faille kessú hotá hoiyum, hotá ekkán 2 minit óile báiyain, onora mind no goijjó. Tóile eçé uggúa, foila cúrur mazé hotá honnán cúru gorí goitté gile, zibá niki uggúa báca Mog, ite eçé de asé añárar activist, ar ek hotá, hotá ta iye boli zargói. Zibá niki añárar Cue Mog, Tungkin sáb, Rune Selen sáb, Oncomu. Toi video yián lamba báiye, 7 minitor uore asé. Toi e video yiánor mazé ki hoitó saádde, ki buzaitó saádde, yián kessú añí tuáñrare baçí baçí mozmun tuáñrare asól hotá hoó diyum buli acá gorír. Baade Bangladecor báiyain de yián to cúruttu ekkán lagai diya, báiyain, Rohingya zati baf báiyain, Bangladecor mazé, Bangladecor pablik seton óiye. Hotá buzí faijjó né? Toi tuáñrattú ítarare ki gorá foribó de yián tuáñra decide tuáñra goríba de. Añára tuáñrare cíñai diya no foribó, inor babote faille kessú hotá hoiyum. Tóile ehón Mog bagi ite ki cúru goijjé de hobar ore? Óde ite foila cúrur mazé hoitó saádde Bangali RSO, ARSA, namot to fúrai no, adá fúriyar, adá fúriya. Ítara de nize adá fúriyar boi. Namot to fúrai no fare. Ite ekká hotá lamba mikká beci hóraf hóraf gorí hoiyé. Ite hoódde bóle Bangali tóiya su bóle. Hóraf, mane terrorist en hoitó saádde de. Accá basa mane goiro hóraf. Tóile ite kiyólla cúru goijjé de hoitó gile, ehón Bangladece age itarare rasta dil. Rasta dil de hétolla, ya ite hoódde Bangladecóttu héndilla BGB ókkole hátiyar matiyar ze honó ekkán bol diyóre Mondhúr uttore hoóde héndilla añárar Arkan ítara Mog bagire bóle RSO, ARSA, ARNA héndilla beggúne bóu goríyore tarare bóle beca beci nai sek ókkol gorér. Pesur óite baade héndilla zetodilla mani ki koum asé híinore bóle beca beci zulum gorér, beca beci maitdór gorér. Mara zoriya ekkubare agar hén goró ite. Hotá buzí faijjó né? Ite aró hotá beci lamba goríyore, NUG-r babote, Tonginor babote, nesele, onora ye fúinno tuáñra lamattú kilip iyan lamba gorí fúnaiyum, 1 minit, 1 minit aní kaçiyore loi ai. Toi tuáñrare fúnaiyum, tuáñra cúndor gorí fúinno. Tóile ite, itar hotá asé no, pura ite hoité saáte héndilla Bangladecóttu hátiyar ókkol de, ar héndilla Pakistanottú, Afganistanottú, itarare héndilla malsamana ókkol de, malsamana hín Bangladecót aiyé, Bangladecóttu héndilla de asé, itarare diyóre de asé, Mog bagire marabar. Héndilla Bangladecór, héndilla maiyafuain Mog óite héndilla Bangladecór manúic óre de asé, Bangladecór pablike BGB hoóde héndilla meeting gorér, hén hoiyóre de asé, ite de asé, héndilla ókkol beci lamba gorí hotá iín ite de asé, social media mazé hotá iín hoór. Hotá buzí faijjó né? Tóile bái, añí ziín niki añí hoógga murubbir nam loiyí, tuáñrar foto eçé dekíba entú, tuáñrar añí dhakóttu lagai di, tuáñra dekó, manúice hone hoiyé de yíano dekó. Tóile añí Sulemon sáb, Tonkin sáb, Rene Selen sáb, ar uggwá Oncomu, sóke hondoke hoódde ibá, ar ibá, rojim mazé, Hawai hukumotor du kata ari. Mani híte duwa. Te tuáñrare hodún hotá hoiyé ei diya. Te tuáñrattú ín corom no lage? Corom lage de. Te corom lagile tuáñra ki boi táikko de? Kiyólla boi táikko de tuáñra? Tuáñra aram motto Mog bagi loiyóre koridor gorí fela Bangladecót aiyóre boiyó. Aram motto tará loiyóre tará de asé azadir ziyán niki cóula thíng goijjé yíanor mazé tuáñra yó héçe fak loi loi gúro. Tuáñrattú enke corom nai kiyólla? Tuáñrare hoó no né, ya ARSA loi, tuáñra loi hotil loi zar loi kintu buijjó hoó no né. Tonkin tarattú, Rene Selen sáb tarattú, tuáñrattú ARSA hodin, hodinor foida dil no né. Ya ite hoitó saádde, tuáñra bóle ARSA r gom somokkal ARSA tuáñra falo den goddó. Te héndilla hoódde óile tuáñra hono ARSA r bañcudda córi faro, online or mazé neeliyóre, tuáñra nize baze hoiyó de héndilla attú attú ókkol asé. ARSA hodin, ARSA hodin terrorist hoiyóre tuáñrar yar age nize baze hoiyó de asé. Hén hoódde óile tuáñra zodi Moge hén hoódde óile, to toóle tuáñra Mogor hoikká hoiyóre ham goríbolla, Mog loiyóre koridor goríbolla, tuáñra mori zogói. Ya beggúne lekí aiyér, macállah. Yián to añárar bóin ma wei bóin sáb sega asé de, íba híba aribo. Híba ye hoi aiccé, macállah. Ziín niki itará Moge statement ziyán niyalaiyé, híyanor mazé hoitó saiyé de ki hoitó gile, híyanor zuab de duwa beggúne. Añárar bái Mongsodulla hoité, Mongsodulla sáb hoité, bade añárar bóin ma wei bóin sáb hoité, añárar murubbi uwá honna, u Sulemon hon, íba ye hoité beggúne aijjó, ítara lekí aiyér. Aijjó Tonkin no leke, Rene Selen no leke. Ítarattú ítara ekkán tham beci diba Allah, héndilla ami kiyó lager. Toi, hétolla onorare hoitó saidde, tuáñrare héndilla gorí hoó, to kuñur hoijjó gorí hotá hoó de, tuáñrattú corom kiyólla no lage? Tuáñrattú háiya corom kiyólla nai? Tuáñra hítara toleng gorí zure maijjé de, tará beggún ettefak óiye de né, ham tará, tuáñrare héndilla gorí hoi fare de, tuáñrare dóro no de, hétolla tuáñrare hoi fare de, tuáñra kiyólla Musolman, añára Rohingya zatir fuain toleng goijjé de, ítarare hotinor bom bái bangoro, yar motto hoódde héndilla, í báñlla hoódde, wala hotá tuáñra. Añáttu de héndilla kiyó lage? Há? Añára Sulemon sábe zuab dite de házar statement yíanor. E statement yíanor mazé lekédde, héndilla Bangladec óite, oinno dec óite, Bormar military óite, ítarar de asé héndilla bom gorí óre, mal samana diyóre, Arkan tet dóre, ítara Arkan tet dóre, Mog bagi sura báca Mog zin asé, híinore maribólla lama diyé, ítara beca beci zulum gore, zulum goríbolla lama diyé, kintu BGB óite, BGB hátiyar der, mal samana der, koppa kula samana der, héndilla tiya foicá fa, ítara tiya híin loi de asé, Mog bagire marer hén hoódde tuáñrattú corom no lage? Corom nai? Tóile tuáñra Mog bagir hunde hunde dungri óla dugoró. Tuáñrare aijja hotá hoitó saidde ki hoór ore? Moge zendilla niki tará toleng goríyaré dóro gorí faijje, giya gorí faijje, héndilla tuáñra zodi héndilla biyakkol noóile eri, biyakkol noóile tuáñra yó héndilla berai turai dóri, tuáñra yó Rohingya toleng goríyaré aró mumikká théli do. Tuáñra na aijjó de marar taráre terrorist gorí tará de asé Rohingyare, ítara Rohingyare zulum goré hén gorí mani ítara Arkanottú niyeli zaibói, Arkan Rohingya Salvation Army niyeli zaibói hén, hén na thaijjó niki? Hé? Duniyar ham beggún gorédde tará nam bari zargói de ar hodunor. Bangladecór diyar halattú kessú no zar, Bangladecóttu kessú no zar, Bangladecór mazé górot búnze deikké hodune, mandar nam bari de tin partir cúkuriya, yián hono háraf no, cúkuriya gorir. Buzí faijjó né? Aziya yó óre maramari diyé bóli. Ar bóle hono hono mara diyé, maramari diyé, óte kemor mazé hín goríba diyé, hín goríba de tuáñra, tuáñra hono kam goríba diyé nái. Tóile etolla ziín niki activist ókkol asó, onoráre hoitó saidde meherbani gorí tuáñrattú ite hoódde hotá ekkán gorí embilet asé, embilet yián fúni só, fúni sailé tuáñra buzí faribá. Kiyólla añí misá hotá hoóir hén hoibá tuáñra mottó. Itar hotá ónore guñça fúno tuáñra. Ei ite, ite entú só tuáñra. ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်အခြေပြု အဲ့ဘင်္ဂါလီအကြမ်းဖက်သောင်းကျန်းသူတွေရဲ့နောက်ကျောကို ဓားနဲ့ထိုးမှုက တော်တော်ကြီးပါတယ်နော်။ ဘင်္ဂါလီ ARSA, ARSA နော်။ နောက်တစ်ခါကျတော့ နောက်တစ်ခုကျတော့ RSO နော်။ အဲ့ဒါတွေရှိတယ်။ နောက်တစ်ခါကျတော့ နောက်သူတို့ခေါ်တာရှိပါသေးတယ်။ တော်လှန်ရေးကြီးကို ဒီဘင်္ဂါလီတွေ သူတို့ခေါ်တာတော့ ARSA ဆိုတာ Arakan Rohingya Solidarity Association Army ပေါ့ဗျာနော်။ အဲ့တော့ ထွန်းခင်တို့အဖွဲ့တွေပေါ့နော်။ ထွန်းခင်တို့၊ နေဆန်းလွင်တို့ သူတို့အဖွဲ့တွေ။ နောက်တစ်ခါကျတော့ RSO ဆိုတာက Rohingya Solidarity Organization နော်။ အဲ့ဒါလည်း ထွန်းခင်တို့၊ နေဆန်းလွင်တို့အဖွဲ့တွေဖြစ်တယ်။ နောက်တစ်ခါကျတော့ ကျွန်တော်တို့ ARA ဆိုတာ Arakan Rohingya Army ဆိုတာ ဒါတွေဒီလည်း ထွန်းခင်တို့နော်၊ နေဆန်းလွင်တို့အုပ်စုတွေဖြစ်တယ်။ ဥပမာဆိုလို့ရှိရင် NUG ရဲ့လူ့အခွင့်အရေးဒုဝန်ကြီးလုပ်နေတဲ့ အောင်ကျော်မိုးတို့အုပ်စုတွေဖြစ်တယ်။ သူတို့တွေက အာရက္ခတပ်တော်ကို နောက်ကျောကနေပြီးတော့ ဓားနဲ့ထိုးနေတယ်။ ရန်ရှာနေတယ်။ ပြဿနာရှာနေတယ်။ တိုက်ပွဲဝင်တိုက်နေတယ်။ အင်အားကို ထောင်ဂဏန်းရှိတယ်။ Fúni faijjó to, tuáñrare bari gorí ar ekkán faár loi de, beci lamba gorí hoiyé de hotá iín. Tuáñrare tuáñra sóta kedde. Tuáñra Onjom óite, Roni Seleng óite, Tongin óite, baade, añárar Uccu Imor botú join goijjé bade, Miyan Laingor botú join goijjé. Buzí faijjó né? Baade, endilla gorí join gorí tuáñrare online mazé hoódde tuáñrattú iín gan no baze no né. Hítara zendilla lekér, tuáñra yó lekó, ya lekó de endilla, ya age lekíta buli óre, Mog bagi bout aró age dhoraitó. Ya añár boin, ma webenu sábe tuli aiccé ya. Ítara hoódde ki Bangladece hátiyar der, fólanaye hátiyar der, Bormaye hátiyar der, en hoiyóre Mog bagir ULA zin mani ki báca hát zuan asé uwa, íte ziyan niki statement niyalaiyé, yar zuab der diya. Bála gorí zuab diya, ARSA, RSO hoóde iín honó ottór mazé tarár loi ki nái. Húb hom gorí taráttu honó ekkán mal samana no din, tuáñra misá hotá, tuáñra zulum goródde, tuáñra maródde, tuáñra zulum gorí ar zulum gorí tuli dódde, hén gorí lekédde, beggúne. Cúkuriya goijjé yián ó, tullé diya bála goijjé diya bála hoiyum tuáñrare, tuáñra, ar tuáñra yar age age gorí accíla de, híin ó hoiyum fúañti fúañti kiyá, tuáñra bála goijjé, ar diniya hoór, ekkán hoór fariba, diniya hoór, tuáñrar mukóttu fúinni de asé, ar tuáñra híin asé. Añára to tarár loi mila foribó. Tuáñrar loi alaloti zodi tuáñrar zindigi alimos háli gorí félaiyo hoilé tuáñra mili diyo. Tuáñrare Mog, Mog in, tuáñra to Mog ine, tuáñrare zindigir mazé asól honódin tuáñrare no dibo. Toi no dile hítarar loi kiyólla tuáñrattú mila foré, tuáñra kiyólla tarár loi bon gorí óre, Rohingya táka foribó hoiyóre tarare abas do, taráttu modot mago, taráttu tóngsu goró. Taráttu hók mago, hítara ki? Hítara hoódde sokku, sokku. Buijjó né? Í añára sóre kái. Buijjó né? Í sur gorí aiccé de, añára sur gorí aiccé de no. Buijjó né? Rohingya kú elare moru, Rekan kú elare. Arkan mani tede. Anna usare kai. Ítara aiccí de sur gorí, añára kiyólla sur gorí aiccí. Te sur gorí no faille tuáñra kiyólla taráttu erokom mago goi, hotá yián buzáibolla saidde tuáñrare. Tuáñrare attack gorí de no, tuáñrare hotá yián hoóte corom no lage. Social media mazé toóu kiyólla tarár loi tarare abbá dhakite zoma goijjé, híyan goijjé de, abbá dhakite no zaiyó. Tuáñrattú yó tonglen gorí asé, tuáñra híindore beggúnore doro goró, doro gorí Mog loi fight goró. Yá Mogor fundor mazé petrol di félaiye de tuáñra dekó to. Há? Yián to Bormar Mogor media hoódde, Mogor media goi hoódde, itarar Mog, yián to beca beci Mog moijjé de híin, Mog bagiye Mogor mora ókkol nizor maa bafor uddú no dahár hoódde. Mog mora zor hañsat, házar hañsat, beggún Mog mora báicar hoódde. Eçé doriya hañsar mazé uçé Bangladecor media bái endúa, uçé hañsa hañsa, zor hañsa hañsa, beggún Mog mora hoódde. Yar age Hálek sábe hoóilde, tuáñrar Mog mora feçai loigói hoóilde, ín misá hotá noó, beggún sóiyi, real hotá ín. Fottí zaga zaga Mog mora hoódde. Toi tuáñra tuáñra zaiyóre, Mog bagi loiyóre mili fela soóde, hotá gán ebbe buzí no fari. Buijjó né? Yar uggwá Lokki hone ki hoóde, añárar bóin uggwá Amerikattú, íba e bóle hoódde ki, powerful asé de hétara loi bóle mila foribó bóle. Ki milibo de eçé? Hítara abiya tane ki milite milite zodde eçé? Ó bazi, duniyar mazé hotá hoódde háçe né? Háçe bangori hoó na hotá tuáñra. Hé? Kanun tuáñra ham goródde ekkán no goródde. Ei ya kessú ham goródde, lekódde, ín beci bála lager, tuáñra bála goródde, ba aijjó tuáñra tin zon leikká diya. Foila cúrur mazé añárar bái Mongsod Ulla leikké, baade añárar Cuaib Mog leikké, baade yar motto añárar bóin Mawa Yunus Ahmed hálar maijjé gori zuwab diya Mog bagire. Tuáñra hoddin ekkán uddá sóiyi no, beggún misá hotá añí hoiyóre leikká. Tuáñra boddin tin goródde, tuáñra zulum goródde, tuáñra goródde, añára goródde, tuáñra goródde, añí hoiyóre diya. ARSA, ARSA hoddin honikka loi fúkon goijjá nai, honikka mal no der, honikka kessú no der. Hítara gún, hítara Rohingya zatittú uçiyóre tará gúne tará marer de, hén hoddé. Ata huzur zone hotá hé, iyóre ki hoitó saá de, ki hoitó, añára dekí, dekíle motto sini no re. Ata huzur zone, te tolla baf báiyain, maa boinain, onora akol motin ham goró goi. Tuáñra zodi zindigi bór, tuáñra ali bos háli gorí felaiyó. Tuáñra muúmikká zai faribá hoó din nai. Tuáñrar ham tuáñra goró, duniyar loi bileyóre, Arkanor ham Arkanor mazé goittó do, tarare yó tuáñra support goró, tuáñrare yó koume support goríbo. Tuáñra hítarare support goillé mottor koume tuáñrare support goríbo. Yiánore bála gorí mone raikkó. Tuáñra zodi zai zai ore Mog bagir midiyar mazé Rofikke ibbe interview diye fán, ARSA hoddin, accá, basa ma ítara hoóde, besuro hoóde nisai gore, hoóde medicine gore, ítara hoóde kidnap gore, ítara hoóde dóri dóri, hé, ítara no hoiyóre, beggún ek hotár mazé aiyó goi. Kiyá tuáñrattú hoilé tuáñrattú duk lagibo, kiyólla tuáñra hoóde hín ar moto zodi tuáñra endilla hoiyó hán hoilé moto tuáñrattú duk lage. Hotá buzí faijjó né? Te hétolla buzíbolla cesta goró goi. Tuáñrare Moge toiya suda gedde yíanore tuáñra damagor mazé gola goi, Onjum óite, Runi Seleng óite, baade añárar bóin Mawa Yunus óite, Lokki óite, baade héçe giyar gola no fariba tuáñra. Maistor Sodullar tuáñra héçe no golaiyó. Ibá tuáñra somazor no ibá. Ibá somazor bar gulai, ibá Rohingyar gulai. Ibáttu hók lager, kiyá ibá duk fai giyé dé, ibá saá giyé dé. Ó mo Sodullah sáb zibá asé, gura bái só ibá saá giyé dé, hoilla gorí maijjé dé, hoilla gorí haitté dé, e híbattu ín beggún monot asé. Te ibá hoónare foti hotár matá matá, mari edde mori ore añárar hók no dile, honikiye añárar hók loi di no faribó, hoónare. Te tuáñra kiyólla moto Mog bagire abbá dhakito só. Há? Hotá fúno na bazi. Ki hoitam bazi. Cúkuriya, ekkán báiyo, ekkán Bangladecor VDP party gorí daran dehón na. Bangladecor mazé Mog bagire bera di diya. Bangladecor public bái indi. Bái, añí Rohingya zati tuáñra bol diyo, itarare zettur faro ettur. Bol no dito no zai, Bangladecor kemor mazé luri luri hái hái, hoijja no dito hoijja tuáñrare. Buijjó né? Tuáñrar demak uddá háraf ói giyói, kiyólla hoilé tuáñrattú háraf háite háite demak uddá háraf ói giyói, kiyólla hoilé tuáñra ekzonore ekzone maitté no faribo, hoijja dite no faribo, ar ekzonor beçi tani dite tuáñra no faribo. Eçe ekzon beçi no, beggún héni loi giyói de. Eçe zeta dilla manúic asé, beggúnor demak lora lora mikká ma, mental mikká ma. Ekzonor hotá ekzonor, kiyólla eçe 24 gonta uba hát táke to, iba háile motto duniyar mazé, hítar sókor mazé ar kessú no baze. Íte duniya agagura tar. Eçe manúic dekíle fiyara dekí lagbo. Etolla manúic eçe kono harabi beci de. Buzí faijjó né? Te étolla baadi ól bodda ól Bangladecór pablik lami aiccé dé, híyanor mazé onorá ze ziyántu faro híyantu taráre bol do. Buijjó né? Tóile eçé Arakan Narendra Media mazé arekkán leikkó. Aijja binna añctho no bazil tulle diyé, 4-5 gónta óiye deri. Bangladecóttu táire BJP Arakanor mazé Mog bagire marer en goró. Ebbar dhaáre siriyos leikké dé. Buzí faijjó né? Itará zettót mazé, Mog bagiye hoódde kiyólla hoití gele, yar age itarár Bangladecór báiyain hodún, zailla hodún dóri nigil goi diba, híinor rag dase yau tulí lor en goró Mog bagiye. Buzí faijjó né? Cúkuriya gorir bái, yián faáre ettór buzí faijjó. Tóile yar lamar faárar mazé Mondu Moncure mosjid ziyán asé, yiánor babote kessú bari gorí hotá noiya uçí aiccé de híin hoidúa. Te híinor babote kessú hotá hoiyúm, onorá fúni faribá. Toi yián to onorá fothó dekíle sinibá, entú só. Tóile Mog bagi Bormar militariye bon goijjíl de, yar age solil de yá, mosóidor andare zedún niki oppor jinis accíl, oppor zobin accíl, duan accíl, foóir accíl, zeto dhoilla accíl, híin Bormar militariye séng gorí no fele. Hotá buzí faijjó né? Yala Mog bagiye kúli diyé de, tuáñrare kiyólla kúli diyé de, yián añí tuáñrare hoilam de, tuáñrar aṭṭo aṭṭa beggún séng gorí félaibo, en hoilam de, ya faiyó né? Yala dase Moncure bor mosóid híyanor agor furana murubbi accíl, híin lari félaiye, ya ziín niki Mog bagir tabboi asé, iínore tulí diyé, iínore tulí di baade Mog bagir andare zedún duandar accíl, 40-40cán, 48cán duan accíl buli hoór, duan dúno beggún séng gorí félaiye. Yar de duan ín séng gorí, ziín niki Mog bagir natta fuaindór lok fuain asé, íinore murubbi diyé. Gabaka, étarattú tulí tulí, étarare thiañ diya foribó bóle. Mosóid tánore eddúror mazé harir kúli diyóre baade tuáñrar híyan gorí faijjé diya. Mosóid kúli diyé mottor tuáñrar aṭṭo aṭṭa ki ki asé híin beggún deké, deikké mottor Mog bagiye dekí mottor tuáñrar ziín niki mosóidor dórmor jinis ziín accíl híin beggún séng gorí félaiye. Séng gorí félaiyére yala 7ta dike tani bordac goró, obokká goró, wait goró, sóng goró, tuáñrare yían zodi ar moto zodi sák gorí zodi ekkuare zodi feita gorí no féle, hanot dóri óre lati maijjó, zindigir life or mazé to no faribá ar kúliya, ya mari dibo de yíanor mazé. Buzí faijjó né? Yar age tuáñra ki hoóila de? Ó Allah, duniyair mazé azad ói giyé goijjé, itará mosóid kúli di baade, Arkanor mazé ziín Mog bagir tabboi asé yá, Mog bagir tabboi ziín niki dó baka, moó baka ziín niki asé yá, Mog bagir funde funde duñre diya, Mog bagire abba dhake de, e héndilla murubbi ókkol ziín dari ola, thupi ola ziín deikkó, dekó tuáñra online mazé yá, entú sóna tuáñra. E gom baka tuáñrare híin no hoiyé de ki hoitá? Tuáñrare añára zindigi bór guzori guzori aiyér de, tuáñrare Mog bagiye kol de maribo lati. Háiye óile hoto tuáñrare hái felaibo, hén hoilam de, tuáñra no fúno de, tuáñra no fúniba, kiyá? Tuáñrattú Mogor hotá beci moza lage. Afúçaiya beci tuáñrattú gom lage, tuáñrattú fúçaiya konore gom no lage. Buzí faijjó né? Ankorib cómoiyer tuáñra zodi honíkkalla aṭṭani as, honíkkalla zodi sára lok fode thaim yián zodi tuáñra no goré Mog bagiye, hanot dóri óre lati maijjó tuáñra. Cómoiyer. Ar ziín niki Mog bagir media mazé ze maincór fuain, Mogor fuain, ziín niki Rohingya Mogor fuain, ziíne Mog bagir mazé interview dór. Cómoiyer, cómoiyer, ekkán cómor fokka goró tuáñra. Buzí faijjó né? Tóile endilla goríyore, ettailla goríyore tuáñrare terele dager, tuáñrare Bangali dakku, Allaré Bangali, tuáñrar decór mazé tuáñra dogói, tuáñrar decór mazé tuáñra zendilla faro, héndilla gorí eçé eçé añárar decór mazé táikko, en goríyore tuáñrare raite dine 24 gónta tuáñrare gas golai dede, tuáñrar dil, demagor mazé, akolor mazé no goré. Ó hándani maincór fuain. Tókalla Mog bagire goru dóra bak kabot, tókalla Mog bagire, ya tal to boina zamai aiccé ban, dula bái aiccé ban goró. Há? Toddre feñza iya okkol tuáñrare añí ya hoiyí no re. Mondur bor mosóid yián kúli de de, tuáñrar kessú aṭṭo aṭṭa asé de híin libi dibolla hoiyí no re tuáñrare añí. Ya ziín niki furana, furana murubbi accíl, hétarare aṭṭo aṭṭa híin beggún hári loi féli baade, ya lasottú lati funsai sakkó dúa mari, ya Mog bagir zolot fuain ziín asé, Mog bagir lal fuain ziín asé, híinore yala mosóidor gabaka diyé. Tuáñrare mosóit ín kúli diyé de kiyólla, añárar thaim ailé mosóitor mazé miting gora foribó, beggúnore dhahái, ekkuare ó Sinamatir fosín dud asé, bum mari mari félai dibo, héndilla gorí mari félai dibo tuáñrare kiyólla. Tuáñra Allare Alla no sinó de tolla, Allare talto bái bái fai bang goró de tolla, jahatore talto bái bái fai bang goró de tolla. Allar nobir hádisore, Allar Kuranore tuáñra talto báinor fagiya fai bang goró de, mockari goró de, Islam loi mockari goró de, jahad loi mockari goró de, jahad mujahid ókkolore dahái de, Allar gozob de kohór tuáñrar uore foribó. Buijjó né mone hoó ítara? Hotá hotá hoói felailám, ítara buijjó né mone hoó? Buzí faron né? Há? Mog bagille bidi goille lahorittu fuain gujjé ba. Bada bidiyettu fuain gujjé ba nidi. Mog bagille bidi goille. Badattu fuain gujjé fuain faiba. Há? Zindigi no dibo. Hotá buzí faijjó né? Te étolla maa boin baf báiye hotá hoóidde, índore zodi tuáñrattu gom lage de ói gele, Arkanor mazé Arkan Rohingya Salvation Army hoóde índore tuáñra nize nahái tarare hábo goi, boro goi tarare, tarare bolaile na tara mari faribo de, tarare no bolaile tara maribo keéngori? Tuáñra dama keéngori lo, tuáñrattu búk lagile am gorí no faro né. Ítara zodi háile fare de ói gele, tara zodi ziyán lage yían no fare de ói gele, tara maramari keéngori goribo? Mogor bútore endilla uggúa Mog nái de, aijja beci nadin gorib, aijja biyalolla bátor sóilla de, hítattú de mace 2000 tiañ gola fore, matá gora, matá gora. 10 zon táile 20,000 tiañ gola fore, ek góror mazé, Borma thiañ. Hár ekzon Mog zedún asé, baár kúla óite gór bútore óite zedún asé Mog, tará hotát mazé ettór baade thík gorí faijjé de keéngori? Unity gorí. Yá añárar gunore murubbi bana dile, tiañ marile dá goi. Buijjó né? Tiañ sór ókkol añárar gun, tiañr fóur ókkol, tiañr fola ókkol. Añí ARSA-r ham gorí, example tuáñrar hañsé bari gorí hotá hoiba, social media mazé, eçé social media mazé uggúa beci bála maincór fua niyéle, añára media ókkolore koros koros mari, onto, foto ókkol bari gorí to dahá zar. Te tará aiyé de media mazé kessú hotá buzá diyo, ze banaiye tará diyo. Tóile itarattu bana ekzonore ekzone mari hor, ekzonor tiañ ekzone loi felon, hare, hare, hare mari hái farim, hare dóri hái farim, itarattu Rohingyattu fikir hán. Tóile héndilla óile tuáñrattu ya Mogor zendilla anda bosá forer, lali, lali ziba forer, éilla zindigi bór lali ziba tái faribi. Eçe tui gom tui Arkanor hókdar ói boni no faribi, tore mariyóre fura dibolla, alu fura, alu fura duwá fura dibolla thaim aiyér, Mog baki tabboi din asó. Ónora honó ottór mazé yiánore búl no buijjó, mek gorí rakó dilor mazé. Ya Mondhúre Bormá sóit ziyánore hári loi félaiye attú atta, ar hoddin baade mosóittán bon gorí feli, tuáñrare beggúnore thaimor uore mosóittor mazé miting gora uore golai, ottú fetrol dala di bom mari mari félaibo de kiyal goijjó. Yiánore mone raikkó. Báiyain, cúkuriya gorí. Añárattú oinno ham honó kata nái, añárare uzai félaiye kunor mazé. Añárattú ehón jane male añára ziín asé yián nizor fuzi aindóre kessú foran basán gorí hábai Arkanor bútore nizor hók jomator bái aindóre onora ekka muúmikka theliyóre engori tuli diba buli aca gorí. Ar eçé social media mazé zedún murubbi ókkole ocánti ferecanti gorér, ín ocánti ówa no foribó, añára kessú kessú mara ókkol lot faribo. Ín tuáñra fottí fottí bála gorí gorí tuáñrare icára gorí dir. Tuáñra zibá báta hái faijjíla, báta hái boni giyói, tuáñra zibá sóorir mazé mace mace tiañ hái faijjíla, ibá ye tuáñrar laza boni giyói de, etolla tuáñrar ottu beci bezzoti ói giyói. Tóile hín gorí gorí tákon, tuáñrar ham óilde hín, tuáñra Arkanor mazé ham goródde hétarare dóngco goríbolla tuáñrar fikir. Éilla fikir goródde manúic ókkol ziín asé, honó ottór mazé yián tuáñrar beci mahamán gollot, tuáñra honó ottór mazé no faribá yián. Allaye, ze Allaye banaiye, hé Allaye bála hora, bála de bura goríbar de yiánoré biccác zon iman hé hoiló né? Há? Te héndilla hoó dóri gele tuáñra ar ki hoitó sódde, ki buzáito sódde? Há? Cúkuriya gorír báiyain, hotá lamba ói zargói. Bec kom óile maf gorí diyo. Fúniyóre zodi gom lage dóri gele ar uggwá báiyore foóñsai diyo. Añár torfóttu zedún murubbi ókkolor nam dóijji, onora bec kom no buzí, añár duk lage de tolla, añí tuáñrare hoiyí de ki, tuáñra añárar Rohingya zati de tolla. Ite toñya su dhaker, accamba samba dhaker, buijjó né? Toi baade goru dhaker, dhoilla bodhoilla dhaker, ite itar biri biya biri lamba asé. Uggwá Barmar star uggwá Facebook page or mazé lekí de, tuáñra mari ore tuwaico, lot faiba. Hotá buzí faijjó né? Cúkuriya gorí bec komali bar gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.